chwng jotono chwng manwi nao. Karon Bubagrani je nasikmung, Bubagra je bono chongkha, bo kuno moti tini kundino aaj porjonto chwng galat sabit wngya. Karon chwng Bubagrano je poito khaio, amoni je Bubagrani chongjak borokno bo chwng poito khaini chwng nao. Obo chini bastob, chwng thangnaio chini joto election chwng nukha. Amoni bagwino chwng Tiprasa joto jagao chwng kwplai wngkha hai se. Je jaga Tiprasa kwbang chwng kwplai wngkha. Karon chini Bubagrano chwng poito khaio, chini Bubagra chini bagwino uansugo, je borok Bubagra chongo chwng bo sei nao. Chwng sana thangkhe tini chini siklarok, chwng jotono saimano chini Tipra hao ageo siklarokni aswk participation kwrwi. Siklarok age aswk mane tamo hwnwi bono politics o chini aswk kintu participate kwrwi. Kintu tinini siklarok mono sudu politics ni uansugwi naya. Mo kaisa dophani war, juddo dophani bagwi chwng tini bong kharnai hinwi uansugwi nai se tini kintu siklarokni participation, siklarokni je nasikmung, karon siklarok nasikmung bai borok nasikmung kisa le pheru, kisa pheru. Tamni bagwi hwnba siklarok wngkha chini upcoming generation rok. O sikla norok agi jokhon Bharat swadhinota manphuru rogo Khudiram Bosu song hai borok, Shohid Khudiram Bosu song hai borok kwbangma India o sacrifice khai thangkha, 21 bosorono bini phasi rok bo nangsing chamani nukha. Karon siklarokni phan belai kubu aggressiveness cholio. Hingke somoi bujiwi chwng chini dopha o tini chini warrior rok khoroksa khoroksa kintu Netaji Subhash Chandra Bose hai wngwi, khoroksa khoroksa Khudiram Bose hai wngwi chwng tini agomni chwng nugwi tongo. Siklarokni o phanno chwng kundino phano chwng tolao khiklaiyawi chwng bwskango chwng tini twlangwi ma thangnai. Aboni bagwi chwng chini takhuk Surajno loge manwi, chwng chini takhuk Surajno bwskangni dino chwng teibo phan riwi chini elaka basini bororok specially, chini o Takarjolani constituency ni bororok specially chwng chini takhuk Surajno chwng phan manwi. Karon bo saichung khai manya, nini ani phan baino bwskang dino kaham khe kwchwng ujjwal wngwi bo bachana nangnai. Obo chini khoroksa khoroksani kintu chini bo daityo wngwi thangma jagao. Karon takhuk chwng khoroksa khoroksa tai chubalaiya hwnkhe, khoroksa leader no chwng chubai rohorya hwnkhe, chwng bo kintu leader kaham manwi. Keboni kebo uklogo nangyawi, chwng chini leader Bubagra chongwi rohorkha, chini dynamic leader chini takhuk Suraj no, chwng jotesto chwng bono chubawi bwskang dino chwng bahai khe bini lamano poriskar khai rohorwi man. Obo chini bo chwng bo haino chini Takarjolani borok no chini khoroksa daiboddo tongo. Amoni bagwino tini chwng bono je